Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi, Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi. Aiyó, aiyó, nojuwano, añárar asól Arkani. Ruáinga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí fura Ruáingga musolmanor, hár musolmanor sákki táikki, añí Asamiya muhajir kempottú kemp sisottu aiccí de. Ar kul zatisongho zedún asé, beggúnor muúntu aiccí. Tuáñrare welcome zanailam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hon hotá lla aiccí hoilé, añára Bormar sorkare añárare Ruáingga zatire ze badcáhi hókumot añárattú giyói lot, ocántit así, zulumot así. Héçe zodi ki añára Mog loi, Borma loi añárare maitté óile tará eti aiyóre zodi tarár loi mukabelar mazé añára cóhid ói, lorair mazé cóhid ói, tóile añárálla cánti asé de. Añára Ruáingga Ruáingga maramari gorí zodi ki ekzon ekzon fúrai zaigói, honókka zat hísabor hátá asé nái, honókkan giyói nái. Eçé Bangladecor mazé aijja asé añára aiccí de 6 bosór óiye. Tóile yar age añára Borma genocide goijjé, añára Bangladecor mazé aiccí, añára zatisongho háiddo fuluwar der. Bangladecor asé, armi diyóre añára uddár gorí loiyé, 2 bosór armi nelai loi giyói. Toi 2 bosór armi nelai de baade aijja ar 4 bosór dóro na. 4 bosóror mazé añára Ruáingga zatigunottu uggúa niyác faibar nái. Toi niyác kiyólla faidde? Eçé Bangladecor mazé yaba sodor asé. RSO eddái asé bóle. Sontrasi forikká eddái asé bóle. Tar baade asé, mazé mazé asé hodún dhakait hodún asé bóle. Tindái mili añárattú eddái asé Alikin. Alikin hoi añárattú eddái uiththé. Kiyá zan dibolla uiththé, tana cók mana cók goli óre Ruáingga cánti zadde, Ruáinggar hók tuwaiyé de. Tóile ela, hú, osaiddái mili Bangladecor sorkaror zoin di maredde borabor Alikin. Añára zedún dase 6 bosór, 6 bosór age zedún aiccí, notun rifuzi, beggún ARSA de Alikin, beggún thiaila añárare Moge zulum gorer, faijjari alammi, hei, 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 uzor dui faijjari alammi thiaila. Ezzon no thiya. Gura gara beggún thiya ere Borma sorkar zan basai de añára. Aijja añárare Bangladece sóille goi, sára duniyaittú modot goredde, thiya foredde, foisa foredde, hoçé zargói hoi no fari. Ruáinggare maribolla hoçé thiya luwa fore, Ruáinggare maribolla gulai luwa fore, Ruáinggare zaibolla zulum gora fore, Ruáingga de Ruáingga marer. E zatisongho, añárar musolman decor mazé, hon decor mazé bóle Filistinor mazé lorai óiye. Añára Ruáinggattú nojuwan loi héçe di féla. Lorait moille añárattú bóle cóhid. Ruáinggare Ruáingga mari zodi more, honókkan bóle añárattú ze kitab nai. Kempot zedún nojuwan asé, Filistinot di féla. Beggún zaibolla tiyar óiye, añára zaiyum boi. Héçe cóhid óiyum boi. Bangladece añára marar diyan, bozar goijjé loma fura do. Noóile tuáñra añára ezazot do, añára tuáñra Arkanot tuáñra zo, Mog loi lorai goijjum boi. Yar Ruáingga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura zatisonghor muúntu añí aiccí, muhajir kempottu añí Hasaniya. Tuáñrar muúntu aiccí de, añára Ruáingga musolmanor bútore Japane de Britice lorai goríyore duwá maincóre azadi dil, Abdur Razak Ruáingga musolmanor fua, Aung San Bormar fua. Dunizonore azadi diyóre, tará azadi, Britice azadi gosái diyóre, Britice giyói goi. Tóile Januari 4 tarikor mazé azadi gosái diyé. Januari, Februari, March, Epril. Epril 7 tarikor mazé, e Bormar terrorist Moge loi zaiyóre mitin dahái, Abdur Razakore de, Aung Sanore guli diyóre. Hé lotí añára ocántit. Zedún Bormar bútore zati así, uggúayo democracy no fai, ocántir mazé. Aijja foijjonto ocántir mazé. Tóile Bormattú uggúa uiththé fat, Yunonjir fat, cánti democracy tuadde. Añárattú uggúa uiththé fat, Aliyokin. Bormar sorkaror zaiye tana cók guli mariyóre gobá sákki di félai, ittú zagói. Añára Ruáingga musolmanor dec, Abdur Razak añárar hókumot goijjé, Aung San hókumot goijjé, tui zagói mana goijjé. Tóile añára zatisonghot bisar di, zoldi zoldi bisar gán ói no der. Añára Ruáingga zedún lidar uçé, lidare zaiyóre no hoó de. Añárattú fat uggúa lager kosóm goijjé, añárattú fat laibo no hoó, oinno fate hoó. Tóile añárattú ehón añí hoóir, añárattú fat uggúa laibo Ruáingga sóolibolla. Bormattú yó fat uggúa laibo sóolibolla. Ítarattú Yunonjir uiththé, añárattú Alikin uiththé. Duwá fat, añí zatisonghottu boccí saidde, Ruáinggare sefti rakíbolla. Bisar de fore, montor fat dunú age lagibo kiyá? Ruáinggare sef rakíbolla. Ehón Ruáingga beci ocántit asé, Myanmar sorkare zulum gorer. Yunus bára tiyari óiye, hoito tará sóli no farer, añára Rohingya asé, unora sóli no farer, tuáñra bol do, tuáñra bol do. Welcome, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáttu far dunuwa laibo, dunuwa register gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.